Чолбон сурунаал бас эрэдээктэрэ, поэт, кыраайы үөрэтээччи Гаврил Андросов Хабырыыс Ондороос биир дойдулаахтарыгар айар үлэтин билиһиннэрдэ. Сиһилии кэлэр матырыйаалга. Мин хорук туудуллар тыыммыныгар сүрэххэр үйэ саас тухары сир аргыһа ый курдук эргийдим. Бу курдук Тааттатааҕы лицей саарыннар саалаларыгар Хабырыыс Ондороос ардыгар үрүччэ сүүрүгүн курдук намыын, ардыгар балысхан өрүс баалыныы уоттаах төлөннөөх хоһооннорун биир дойдулаахтарыгар ааҕан иһитиннэрдэ. Көрсүһүүгэ кэлбит оскуола уолаттара кутуллар тыл өс абылаҥар куустаран, болҕойон, иһийэн, дьиктиргии иһиттилэр. Хоһоон бөҕөхтө бэйэтин хоһоонун кини хоһооннору айбыта үрдүнэн кини ааҕара баар маннык ынырык чуолкайдык дорҕоонноохтук ааҕара олох киһи кини курдук буолбут киһи анаалаах маанатамы ынырык таһаарар үрдэтэн ынырык тохтук мин бит оролуламмар олоруохпун эпэп таһаарам таһаарам уонна таһатан түһэлмэх кини хайдах таһаарар түһэрэр олох киһи хайылыма Гаврил Гаврилович Андровскай бэйэтин тох биэрэх маан сүбэ устар дустуот пока еще билепин но кини бэйэтин ааҕарын видеоҕа уһулан таһаарын соцсеттерге не мессенджерлерге киһи көрө-көрө сөбүлүүр. Мин туйгун норуотум айар күүс кыһата диэн Былатыан Ойуунскай эппитинии сылтан сыл айар үлэ абылаҥар ылларбыт эдэр дьон ахсаана эбиллэн иһэр. Людмила Павлова быйыл эрэ хоһоон айан саҕалаабыт. Тыл күүһүгэр умсугуйуу, хоһоон айыллар үөрүүтүн амтаһыйыы сонун иэйиилэригэр куустарбыт. Хоһооннорбун таптаатым, сөбүлээн испэр хос аахтым. Ханна саһа сылдьыбыккытый, ханна утуйа сыппыккытый? Хоһоон айыыта диэн бэйэтэ олох туһунан күүстээх баай эйгэбит. Мин ону дьэ бу хаҥа эппинэн хааммынан билэн эрэбин. Гаврил Андросов хоһооннорун ити ааҕарын иһиттим. Онно буоллаҕына олус дириҥ тыллаахтарын сөхтүм. Киһи маннык ылла да олох өйүгэр киирэн хаалбат олох түҥ маннык былыргы диэн диэххэ сөп да. Оннук курдук маннык ис хоһоонноохтор. Людмила саҥа саҕалааччы хоһоонньут быһыытынан Гаврил Андросовтан сүбэ-ама ылла. Бу курдук көрсүһүү олус истиҥник барда. Ким ырытыы оҥордо, ким сүбэ ылла уонна биллэн туран алгыс баҕа санаа тиэрдилиннэ. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.